Hlơi pô yak lăk kơđi kar sing pring. Hlơi pô yak lăk kơđi kar sing pring. Yang kar yang plan, rơđah kar yang rai. Kơtrưh kar hăng kul tơhan păng pla. Hlơi pô yak, hlơi pô yak, hlơi pô yak. Hlơi pô yak kar bơnga pit ping, kar bơnga ring čor, kar bơnga čol čang, kar bơnga blang mrai. Hlơi pô yak kar bơnga Khua Yang, bang thun blan phrâo prang, črang pơtŭ sing kua, pơtă ba amăng adai. Hlơi pô yak djă amăng tơkeng, drơi jan hăng pran jua, ba bưng ai adai, kar ia phun čơnge. Hlơi pô yak ba pô kua pơtâo, iâu blai bưng pơtlaih, rơhai pran pap mơñai, wai ană iâu laĭ. Hlơi pô yak lăk kơđi kar sing pring. Hlơi pô yak lăk kơđi kar sing pring. Yang kar yang plan, rơđah kar yang rai. Kơtrưh kar hăng kul tơhan păng pla. Hlơi pô yak, hlơi pô yak, hlơi pô yak. Hlơi pô yak kar bơnga pit ping, kar bơnga ring čor, kar bơnga čol čang, kar bơnga blang mrai. Hlơi pô yak kar bơnga Khua Yang, bang thun blan phrâo prang, črang pơtŭ sing kua, pơtă ba amăng adai. Hlơi pô yak djă amăng tơkeng, drơi jan hăng pran jua, ba bưng ai adai, kar ia phun čơnge. Hlơi pô yak ba pô kua pơtâo, iâu blai bưng pơtlaih. Xin kính chào cộng đoàn. Kính thưa cộng đoàn, mỗi chiều thứ Bảy, chúng ta chạy đến với Mẹ Hằng Cứu Giúp. Chắc hẳn lòng của mỗi người chúng ta cũng rạo rực lên tấm lòng yêu mến Chúa và cảm tạ Mẹ. Giờ phút này đây, Chúa đang nhìn mỗi người chúng ta. Mẹ thì ôm lấy từng người chúng ta vào lòng từ ái của Mẹ. Nhìn lên ảnh Mẹ hằng cứu giúp, Chúa Giêsu khi thấy cảnh đau khổ Người sẽ phải chịu, Người cũng cảm thấy sợ hãi. Người đã ôm chặt lấy Mẹ, hai bàn tay của Chúa siết chặt lấy bàn tay của Mẹ. Mẹ khi ôm lấy Chúa vào lòng, Mẹ thấu hiểu được nỗi sợ hãi của con Mẹ. Mỗi người chúng ta khi chạy đến với Mẹ hằng cứu giúp, chắc chắn trong tâm hồn mỗi người chúng ta cũng có những nỗi lo âu, buồn phiền, sầu khổ. Chúa cũng muốn mỗi người chúng ta cũng ôm chặt lấy Mẹ để Mẹ cứu giúp, giữ gìn, chăm nom. Giờ phút này đây, trong giờ hành hương này, chúng ta hãy dâng cho Mẹ tất cả những nỗi niềm của chúng ta để Mẹ đón nhận và dâng lên Con chí ái của Mẹ. Với tâm tình ấy, chiều hôm nay mời cộng đoàn cùng chiêm ngắm Mẹ với tước hiệu Mẹ Maria, cột trụ của đức tin. Ơ ơi yă, amĭ ama, met nŏng ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng, kơ ƀing čơđai mơmơi kiăng khăp. Rĭm mlam hrơi năm, ƀing ta đuaĭ tơki rai hăng amĭ hơnơ̆ng gum djru nanao. Sĭt biă yơh, pran jua rĭm čô kơ ƀing ta ăt pran hŭk hăl, pran khăp Khua Yang Adai hăng bơni kơ amĭ Maria. Mông mơnit anai, Khua Yang Adai klăk lăng kơ ƀing ta. Amĭ Maria wăl ƀing ta amăng pran khăp hơiăng amĭ. Ngă đĭ lăng rup amĭ hơnơ̆ng gum djru nanao, Yêsu Khua lơm ƀuh hlâo tơlơi añ kơ tơnap Ñu amra ruah tŭ, Ñu wăl kơjăp amĭ Maria. Dua tơngan sil kơjăp hơkơjin hăng tơngan amĭ. Amĭ Maria lơm Ñu wăl ană Ñu amăng kra Ñu, amĭ thâo hluh tơlơi djơ̆ djơ̆ hil kơ ană. Rĭm čô kơ ƀing ta, lơm đuaĭ tơki rai hăng amĭ, sĭt nik amăng pran jua rĭm čô ƀing ta ăt hmâo lu tơlơi huĭ huañ, hơning bơngot, añ kơ tơnap. Khua Yang Adai ăt kiăng rĭm čô ƀing ta ăt wăl amĭ Maria Ñu. Kiăng amĭ gum djru, wai pơgang, ƀă ƀem čem rông. Mông mơnit anai, amăng mông iâu laĭ čơkă bưng anai, ƀing ta pơyơr brơi amĭ abih tơlơi bơngot bơngañ añ kơ tơnap kơ ƀing ta. Kiăng amĭ čơkă tŭ hăng pơyơr hăng ană khăp hơiăng kơ amĭ. Mơ̆ng pran hơnơ̆ng anŭn, lăm hrơi anai, rơkâo khul mŭt hrŏm lăng yôm anăn amĭ. Amĭ Maria jing tơmeh phun pran đaŏ gưt. Kiăng tui anŭn, mông anai ƀing ta mŭt hrŏm hăng amĭ, ƀing ta kwưh rơkâo Jua Adai trŭn rai, tŭ ba glaĭ bưng ai brơi kơ ƀing ta. trần gian, xin Ngài hãy đến canh tân lòng con. Lạy Chúa, Chúa là nguồn mạch của sự sống, nguồn mạch của ơn cứu độ. Chúa đã từ trời xuống làm người nơi cung lòng của mẹ Maria. Chúa đã ban cho mẹ một niềm tin sắt son kiên trung cho đến cùng. Giờ đây, xin Chúa cũng ban cho mỗi người chúng con có được lòng tin như mẹ, để chúng con cũng sống gắn bó hết lòng như mẹ với Chúa. Ơ Khua Adai, Ih jing phŭn kơ tơlơi hơdip, jing phŭn ƀơ̆ng bưng sông pơklaih. Ih ăt trŭn rai ƀơi rơngit lŏn, rai ƀơi lŏn tơnah, jing hrup mơnuih ƀơi tian amĭ Maria. Ih pơjao brơi amĭ sa pran khăp kơjăp hơnơ̆ng ruh pơđŭt. Mông anai rơkâo kơ Ih ăt pơpuh brơi rĭm čô gơmơi pran đaŏ gưt kơ Ih, kiăng ƀing gơmơi hơmâo pran khăp kơjăp đaŏ gưt sĭt nik kar amĭ hăng Khua Yang Adai. Ƀing gơmơi iâu laĭ mơ̆ng anăn Ama ah, amăng anăn kơ Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing gơmơi. Xin mời cộng đoàn nghe Tin Mừng theo Thánh Luca. Đang lúc Đức Giêsu nói những điều ấy, có một phụ nữ từ giữa đám đông lên tiếng thưa Người: "Phúc thay người mẹ đã cưu mang và cho Thầy bú mớm." Nhưng Người đáp lại: "Đúng hơn phải nói rằng, phúc thay kẻ lắng nghe và tuân giữ lời Thiên Chúa." Kơplah Yêsu Khua laĭ anŭn, mơ̆ng tŏng krah khul ană plơi pla, sa čô bơnai pơhiăp hăng laĭ kơ Ñu: "Mơyŭn mơak kơ tian pruai pô bă glai Ih hăng tơsâo bơmem laih Ih." Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: "Djơ̆ hloh, mơyŭn mơak kơ ƀing pô hơmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng djă pioh." Xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, theo Thánh Luca, Đức Maria từ khi nhậm lời chào của thiên sứ Gabriel Mẹ Maria cũng mang thân phận con người, cũng bối rối, băn khoăn trước lời chào của thiên sứ. Vì mẹ chưa sống với chồng mình, sao mà có con được? Nên mẹ đã thốt lên lời với thiên sứ: Việc ấy sẽ xảy ra thế nào được, vì tôi không biết đến việc vợ chồng. Rồi khi lạc mất con trong đền thờ, mẹ và Thánh Giuse hối hả đi tìm. Khi thấy Chúa, mẹ nói với Chúa: Con ơi, sao lại làm cho cha và mẹ như thế? Con thấy không, cha con và mẹ đây đang phải cực lòng tìm con. Chúa đáp lại: Sao cha mẹ lại tìm con? Cha mẹ không biết là con có bổn phận ở nhà cha con sao? Với đoạn tin mừng chúng ta suy niệm trong giờ hành hương hôm nay, một phụ nữ đã thốt lên: Phúc thay người mẹ đã cưu mang và cho thầy bú mớm. Nhưng Chúa đáp lại: Đúng hơn phải nói rằng, phúc thay kẻ lắng nghe và tuân giữ lời Thiên Chúa. Đức Maria với một niềm tin phó thác trọn vẹn vào Thiên Chúa, mẹ chỉ biết suy đi nghĩ lại lời Chúa trong lòng và làm theo những gì Chúa dạy trong suốt cuộc đời của mẹ. Mỗi người chúng ta, ai ai cũng gặp muôn vàn thử thách gian nan trong cuộc sống. Chắc có lẽ chúng ta khác với mẹ. Chúng ta than trách Chúa nhiều hơn là đón nhận lời Chúa dạy và suy đi nghĩ lại trong lòng và làm theo lời Chúa dạy như mẹ. Mẹ ơi, mẹ đầy ơn phúc, đầy tình thương, đầy lòng tin vững chắc. Chúng con là kẻ tội lỗi, đầy yếu đuối, ươn hèn. Lòng tin chúng con còn lạnh nhạt lắm. Giờ đây, xin mẹ giúp chúng con có được lòng tin kiên trung như mẹ. Xin mẹ giúp chúng con ơn biết yêu mến lời Chúa, biết lắng nghe tiếng Chúa và suy đi nghĩ lại trong lòng như mẹ, để chúng con cũng biết học nơi mẹ sự kiên nhẫn trong ơn thánh của Chúa cho đến cùng. Ơ ơi yă amĭ ama, met nŏng yŏng đơi, đơi amai đơi yŏng kiăng khăp. Tui hră hiăp Adai tui ơi Luka pô mơyang. Mơ̆ng lơm amĭ Maria čơkă tŭ tơlơi pơhiăp bơni yang hiam Gabriel, amĭ Maria ăt jing mơnuih mơnam, ăt hơmâo huĭ huañ anăp pơhiăp pơthâo kơ yang hiam Gabriel. Yua kơ amĭ aka dŏ amăng đah rơkơi ôh, hơjưm hmâo ană bă dưi. Yua anŭn amĭ ur hăng laĭ hăng yang Gabriel: Hơjưm amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Lơm rơngiă ană ƀơi sang jơnum, amĭ hăng ơi Yôsep čĕk mĕč đuaĭ nao sem. Lơm ƀuh ñu, amĭ Maria laĭ: Ơ ană, yua hơget ih ngă tui anŭn kơ gơmơi? Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Yua hơget sem kâo? Gih ƀu thâo ôh hă kâo khŏm dŏ amăng đŭm bruă Ama kâo? Mơ̆ng črăn hră hiăp Adai tui ơi Luka pô mơyang, ƀing ta pơmĭn pơsĭt mơ̆ng čơkă ƀơ̆ng anai. Sa čô đah kơmơi ur glaĭ, mơyŭn mơak kơ tian pruai pô bă laih Ih, hăng tơsâo pơmem laih Ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Djơ̆ hloh, mơyŭn mơak kơ ƀing pô hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng djă pioh. Amĭ Maria hăng sa pran khăp hơnơ̆ng ah in djŏp djel amăng pran khăp Khua Yang Adai. Amĭ ngă tui hăng pơmĭn glŏk nao glŏk rai hiăp Khua Yang Adai abih tơlơi hơdip amĭ truh pơđŭt. Rĭm čô ƀing ta, pô hlơi hlơi ăt bưp lu tơlơi tơnap tơlŏng amăng tơlơi hơdip. Sĭt yơh, ƀing ta phara amĭ, ƀing ta hiăp glaĭ Khua Yang Adai, lu hloh ƀing ta ah in pran khăp Khua Yang Adai. Hăng čơkă tŭ hiăp Ñu, hăng pơmĭn glŏk nao glŏk rai amăng pran jua kar amĭ. Ơ amĭ, amĭ bă kơ bưng hiam, bă glaĭ pran khăp, bă glaĭ pran gưt kơjăp kơjin. Ƀing gơmơi jing pô tơdu rơmơ̆n, pran gưt dŏ rơơt yơh. Mông anai, rơkâo amĭ gum djru hăng iâu laĭ brơi ƀing gơmơi hmâo pran gưt kar amĭ. Rơkâo amĭ gum ƀing gơmơi hmâo pran thâo khăp hră hiăp Adai, thâo hmư̆, thâo mưn pơhiăp Khua Yang Adai, hăng thâo pơmĭn glŏk nao glŏk rai amăng pran jua kar amĭ. Kiăng ƀing gơmơi thâo krăm hăng amĭ tơlơi pran añ hơtai amăng bưng ai kơ Khua Yang Adai truh pơđŭt kar amĭ. Mông anai, abih pran jua kơ ƀing ta pơƀut mŭt sa jua tơma sa pran, ta tơgŭ, ta adoh tơlơi Ama Adai hơ̆k mơak ư-ang, rơkâo tơlơi kơ ƀing pô pơpŭ kơ ƀing ta. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi anăn Ih pô, pơpruh brơi anŏ Ih djai, pơyom brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơ glông. Ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, brơi pruh brơi anai, pap ñai brơi tơlơi soh gơmơi tui hăng gơmơi pap brơi mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi, anăm lui gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơklaih gơmơi mơ̆ng yang soh. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, ba kơ bưng hiam, Khua Yang dŏ tôm ih, pơpŭ bơni kơ ih, hăng ƀing đah pơnai, hăng bơni kơ Yêsu, Ană mơ̆ng tian ih. Ơ Maria mơyang, Amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ brơi kơ gơmơi đah mơnuih soh sat, tŭ ta anai hăng hlŏng mông gơmơi či glŏp pran. Amen. Ư-ang kơ Ama, hăng Ană, Ayŏng ah, tŭ ră anai, tŭ rơnŭk rơnua hlŏng lar. Amen. Giờ đây chúng ta hiệp với những lời tạ ơn Đức Mẹ trong tuần qua. Sáu người xin tạ ơn vì đã được thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Năm người xin tạ ơn vì đã biết vâng theo thánh ý Chúa. Năm người xin tạ ơn vì đã chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Ba người xin tạ ơn vì đã được ăn năn trở về cùng Chúa. Hai người xin tạ ơn vì đã bền đỗ đến cùng. 11 người xin tạ ơn vì đã đi đường được bình an. Bảy người xin tạ ơn vì đã có công ăn việc làm. Bảy người xin tạ ơn vì gia đình sum họp hòa thuận thương yêu nhau. Bảy người xin tạ ơn vì gia đình được bình an. Hai người xin tạ ơn vì đã được như ý. Bốn người xin tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Sáu người xin tạ ơn vì đã khỏi ốm đau bệnh tật. Hai người xin tạ ơn vì đã được ơn thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Ba người xin tạ ơn vì đã được ơn cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bốn người xin tạ ơn vì đã được bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người xin tạ ơn vì đã có con cái. Và tất cả những gì ở trong thâm tâm của mỗi người chúng ta, chúng ta đã được trong tuần qua, chúng ta cũng hiệp với những người này để tạ ơn Chúa và cảm ơn Mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô bơni kơ Amĭ Maria iâu laĭ brơi čơ̆ kă tơlơi bưng wăt tơjuh hlâo anai. Năm čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ pơthim pran khăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. Dua čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Dua čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkom drơi jăn. Pă čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Klâo čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ hơmâo ruă mă. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ dưi mă glaĭ hơnưh đŏm. Klâo čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ sang anŏ čơ̆ kă rơnŭk rơnua. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ ană sang hơkrăm đĭ tui. Čơpăn čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ glăm ruă nuă. Năm čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ gum djru lŏm tơnap tơnŏng. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ tơkiăng hiam. Klâo čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ hơmâo ană bă. Hăng đŭm tơlơi anŏ wăt tơjuh hlâo anai mơ̆ng Amĭ Maria iâu laĭ brơi ta, brơi sang anŏ ta. Ta čơ̆ kă tơlơi bưng, ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai. Pơư pơang bơni hơơč kơ Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, Chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Và giờ đây chúng ta cũng cùng hiệp với những người khẩn khoản nài xin Mẹ ban cho những ơn cầu xin trong tuần kế tiếp này. Tám người xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Tám người xin biết vâng theo thánh ý Chúa. 11 người xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Năm người xin ăn năn trở về cùng Chúa. Chín người xin bền đỗ đến cùng. 12 người xin đi đường được bình an. 12 người xin cho có công ăn việc làm. Bảy người xin cho mau trả hết nợ. Bốn người xin cho đòi được nợ. 16 người xin cho gia đình sum họp, hòa thuận, thương yêu nhau. 15 người xin cho gia đình được bình an. Sáu người xin được ơn như ý. 13 người xin cho con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. 14 người xin cho khỏi ốm đau bệnh tật. Tám người xin ơn chết lành. 11 người xin cầu cho các linh hồn. Chín người xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. 12 người xin được ơn cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. 11 người xin được ơn bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người xin được ơn sinh nở bình an. Một người xin cho tìm thấy của cải. Và tất cả những gì trong thâm tâm chúng ta, chúng ta muốn Mẹ cầu nguyện khẩn nài xin cho chúng ta, chúng ta hiệp với những người này để dâng lên Mẹ, để Mẹ dâng lên Chúa cho chúng ta. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng adơi amai adơi ayŏng ta, kwưh rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ brơi wơ̆t tơjuh pơanăp anai. Hluh năm čô rơkâo Amĭ Maria pơthim pran khăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. 27 čô rơkâo thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Năm čô rơkâo pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkom drơi jăn. 15 čô rơkâo lui tơlơi soh hăng kơnuih sap pran. 18 čô rơkâo hlŏk đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. 15 čô rơkâo kơjăp rup pơđŭt. 15 čô rơkâo nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. 11 čô rơkâo hmâo bruă ngă. 12 čô rơkâo tañ kla abih hơnưh. Năm čô rơkâo dưi mă glaĭ hơnưh đŏm. 21 čô rơkâo sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. 15 čô rơkâo sang anŏ rơnŭk rơnua. Năm čô rơkâo tui pran. 17 čô rơkâo ană sang hơkrăm đĭ tui. Klâo čô rơkâo ƀuh glaĭ mơnuih čĕ giăm. 15 čô rơkâo lơ̆m ruă nuă. Čơpăn čô rơkâo djai mơak. 11 čô rơkâo iâu laĭ brơi ƀing bơngăt jua. Dua rơpăn čô rơkâo pơčih drơi pô pơplih tơlơi hơdip. Dua rơpăn čô rơkâo gum djru lơ̆m tơnap tơnong. Rơma čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô rơkâo tơkeng hiam. Klâo čô rơkâo hơmâo ană bă. Pă čô rơkâo iăp ƀu kông ngăn. Hăng đŭm tơlơi dŏ amăng pran jua ta, ta kiăng amĭ jao laĭ brơi pô drơi sang anŏ, ta kwưh rơkâo amĭ hrŏm hăng kơ ƀing pô kwưh rơkâo anai. Kiăng amĭ Maria jao laĭ brơi. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Và giờ đây là giờ phút mẹ rất vui vì mẹ đón nhận được những tấm lòng của những người con của mẹ, dâng lên mẹ những đóa hoa tươi, những đóa hoa lòng để tạ ơn mẹ và để cùng với mẹ tạ ơn Chúa. Giờ đây chúng ta cùng nhau hát và dâng lên mẹ những đóa hoa tuyệt đẹp này. Anai amĭ yơh, ih luă gŭ pơđar nao. Anai amĭ yơh, ih kơ pơpĭ pran jua. Anai amĭ kâo, jing amĭ yơh, pô ba ƀĕ, pô čem rông ih. Anai amĭ kâo, jing amĭ yơh, pô wai lăng, pô pơgang ih. Anai lah mẹ của con đây, con hãy vâng nghe mẹ luôn. Anai là mẹ của con đây, con hãy yêu thương trọn đời. Anai là mẹ, mẹ hiền của ta, ta đã trao cho con được mẹ. Anai là mẹ, mẹ lành nhân gian, có bao thiêng muôn ơn diệu kỳ. Anai amĭ yơh, ih luă gŭ pơđar nao. Anai amĭ yơh, ih kơ pơpĭ pran jua. Anai amĭ kâo, jing amĭ yơh, pô ba ƀĕ, pô čem rông ih. Anai amĭ kâo, jing amĭ yơh, pô wai lăng, pô pơgang ih. Anai là mẹ của con đây, con hãy vâng nghe mẹ luôn. Anai là mẹ của con đây, con hãy yêu thương trọn đời. Anai là mẹ, mẹ hiền của ta, ta đã trao cho con được mẹ. Anai là mẹ, Và giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng quỳ gối để chúng ta đọc kinh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, lăng pơmĭn rup ƀô̆ mơta Ih, kâo hmâo thim pran kơnang hơĭn kơ pran jua Ih čơmah. Yua kơ kâo ƀuh rơđah, Ih yơh Amĭ hơning pơngot. Yêsu Khua Ih glăk pĭ amăng tơngan, jing Pô tŭ pŏng kơđĭn amăng pran jua. Hlâo kơ tŭ arăng pŏng kơđĭn ƀơi kơyâo bơrơkal, Ñu ƀuh hlâo laih dŭm tơlơi tơnap Ñu khŏm mă. Anŭn Ñu tơtư̆, hăng Ih tơtư̆ hrŏm tŏm Ñu mơ̆n. Yua kơ tui anŭn, Ih añ kơ tơnap abih tơlơi hơdip Ih. Dŭm tơlơi tơnap anŭn brơi kơ kâo thâo hluh bruă Ih ngă, yôm prŏng prin biă mă. Sĭt yơh Ih pô mŭt hrŏm amăng bruă pơtlaih mơnuih mơnam, hăng Ih hmâo kơtrưh prŏng prin pơgang brơi kơ ƀing gơmơi ƀơi anăp Khua Yang Pô phat tơpă sĭt đut hla. Ơ Amĭ Maria, rơkâo Ih brơi kơ kâo mŭt hrŏm hăng Ih, đah mơ̆ mŭt hrŏm hăng tơlơi tơnap Ană Ih, laih dơ̆ng mŭt hrŏm hăng Ană Ih, đah mơ̆ pơpha hrŏm hăng tơlơi tơnap Ih. Kâo hơning pơngot yua kơ tơlơi soh sat kâo pô pŏng laih Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal. Ngă brơi kơ pran jua Ih khăp pap añ kơ tơlơi tơnap lu lin biă mă. Kơnang mơ̆ng dŭm tơlơi tơnap anŭn, kâo khĭn rai kwưh rơkâo Ih. Rơkâo Ih brơi kơ pran jua kâo thâo kơhma̱l sĭt biă, hăng khĭn lui hĭ dŭm tơlơi soh sat. Rơkâo Ih khăp čơkă tŭ tơlơi kâo kwưh rơkâo hăng Ih amăng dua rơpăn hrơi anai. Ơ Maria, drah čih čah jah hơjŏng, Ih mơak čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭn kơ Ih. Anŭn kâo kwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông čih hloh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo črăng đuaĭ nao pơ Ih, anŭn ngă brơi kơ Ih čai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưng yom pơphan anai, thâo črăng iâu laĭ hăng Ih nanao, hăng hmâo pran jua kơnang hơĭn kơ Ih kar hăng ană sang, kiăng kơ Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ, đah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo bưng đaŏ gưt kơjăp truh pơ luč. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông čih hloh pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ding phun, kơ khul jơnum mơyang, kơ dêh čar kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagaih. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonsô, pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah thâo đuaĭ nao truh pơ Amĭ Maria. Giờ hành hương đã kết thúc. Giờ đây chúng ta chuẩn bị tâm hồn để bước vào thánh lễ. Xin cảm ơn cộng đoàn.